Nunquid novi nuntias de allurgia tua, de paraphrasi latina, de Quid vere, novi? de carmine. Ite semper de his rebus loquor. Quod ego fede loquor neque sino te loqui. No, loquor, non è di mere. Mi Bene. odia allurgia aliquantum molesta est. Vera. Aliquantum dixerim ita. Settamen, toleranda est, quid Ergo facamus? doleo. Et non multum quam. Ita, veri similiter, nonne? Ida. Sed, quid ergo, quid facisti? Ita, professim scripsi, saltem scrivere con altro sum. Ita? Et ida, sen hodie mature non surexi, ergo. Scripsi ad partem cum loquitur de usoribus. Ida, se non li timere, totum perficere, Non dubito, Quinn. Fatuo però. Ida, six. ad hoc in me verbarabis, ergo. No, bravo, no, tantum. Include bene in la macchina de quo nu Portasse. per de ida se portasse Portasse. Sed, totum paraphrasi imperfecisti? dixi iam tibi dixi me pervenisse ad illam partem tantum scripsi se ad partem de uxoribus ovidi Ah, dunque parli di macchina, non ah no no intellezzi. non Oh, destra. Italy quantum confusum. Aspetta. Ida fortasse tantum his scholis simulabam me paraphrasim scriptis atque omnia mente finxi, sed revera paraphrasim scripsi usque ad ilam partem ubi, ilam partem de quo. Non dubito qui in Verum sit, non li Ida, sollecitare. altresì, sì, versus nimis est difficilis mente fingere, tibi dico, anche liniam non intellexi, Roberte. No, no, bene. Videamus potius scriptisti. Vabbò. Bene. Audio. Etiam dixit tibi baccala. Titane? Ida. Bianco tibia dicit. Ida sed postulaviut. Ergo. Non sponte dixit. Ah, beh, ecco, sic quotidia posso scotidia dicet, non è? Ida, Quotidia posso ida. laveris. Anti alludeva Quindi è... come a dixi, devon sera nascumet. Si, dentes non directe devon sera solebam eam titilari. Titillare. Titilare. I danni si fallo, non est deponens. Et Ita. commodo pronunziat, commodo pronunziator, commodo dicit. Habet pausam in medio, sicud. Sicud hoc. Itane? Pronunciat hoc modo. Aha. Ita. Bene, est versio anglica vocabuli italici. Ah, versio anche soc. Ecque. Quid? Neque sunt duo litere che. Ita, alia variatio, sed Ita, varia se lectio. dicit. Pac, clac. Ide solevo Ergo. odie di che pam demonstra na summit sole pat facile ok et si non recte demonstravit si ve non demonstravit sole pam inam non nu perfecti non sole pam sed nunc aduc facio ita Et Ita, bloody interum temple. solet non facere quod placet titilari, atque ita. Ipo ubi est lapsus, et dici, no! Se, sat multum nunc loquitur, es revera mirum. Itane, Volante facta est aliquod... loquax.
Non dum loquax. Ida, sed ante aliquod menses fere nil dicebat fere un comino. Nunc habet duos annos, non ne? Non dum duos annos habebit Mox. duos annos mense Augusto? Augusto ides dietrichissimo. Post quattro Ida, eta. debebat nata mese, cum redicam, die nono mensis septembris et nata est Augusto die ultimo. Eta. Justi. Eita. Plana intellego. Ergo. Eita. Fere calendis septembribus. Ida, Non è? atque nocte ut credo justi ei nata est, ergo. Ego uccis fere Ida, eodem die natus, non è? aduc, ut credo ora, no, aliquid sic doc fuite, cum primam nata fuite, Sempre vespertino. ida tempore vespertino. Fede. Ergo, quidni audiamus paraphrasim tuam? Audiamus fortasse tu audies, sed tibi legam ne nimis temporis perdam. Prima occasio, qual carmina mea juvenili ad populum legi, fuit cum vix barbam tonderem. Corina, verum Cum vix nomine barbam tonderem, tonderem, item tondere mi si fa la vita. et in quibus sententi Solomus dicere cum tonderem, neque E tu ita in dixis fiocco, quibus ego dixis occasionibus cum idem. vix, ego dixissem cum vix semel vel bis barbam totonderam, ego dixissem, sed cum tonderem. Ita sed quando come dicam in quibus sententis bonum est uti cum coniunctivo. Cum non solum volumis indicare tempus, ed etiam causam. Ah. Cum debilis sim electo surgere non possum. Vel cum debilis Ah, ergo estem non. electo surgere non poteram. Bene. Ego ibi possuissem indicativum, ut verum fater. Ide quod non significat eum reci non solum recitavise carmina cum Nescio. Cum coniunctivo? Ita, saepe ideis rebus dubitabum. Non solum de tempore. Ita quia cumquam coniunctivum et tempus indicare potest et presertim causam, quod quidem non, quae qui non indicator cum indicativo. Beh. Cum ibi Romam vidi Colosseum, ed est eo tempore quo petivi Romam vidi Colosseum. Cum esse Ida. mager, cum edere non poteram. Ida, sive, cum Marcus. Significata et eo tempore et quod quia eger eram, cum edere non poteram. Cum Marcus a patre verberatus est zeta verberatus sit plorat. Ita, ita. Recte dictum est. Ita. Bene. Corinna, verum nomine eius non est, per totam urbem cantata, ingenium meum moverat. Plura quidem scripsi, sed ea quae non bona esse censebam, in focos emendaturos proieci. Et cum fugerem, fortasse bene hic habet, escio. Et Ita. cum fugerem, quaedam placitura cremavi, quod iratus eram studio carminibusque meis. Cor Eita. meum molle fuit, facilimeque sagittis cupidine esse. Cormi non dixisti? El cormeum, come dixisti? Dixi cor meum. Bene, vediamo. Bene, cor meum molle fuit, facilimeque sagittis cupidine esse penetrabatur. Cum tamen hic esem,
Minimoque in accenderer, nuna fabula sub nomine nostra fuit. Uxor nec utilis, nec digna mia duc puero data est, quae per breve tempus mecum nupta fuit. Secunda mi data est, quae sine ulis criminibus erat, tamen in toro nostra firma futura non erat. Ultima, quae mecum permansit in annus, fuit, quae me ex ullum sustinuit. Hic bene se abet. Eta. Bene. Eta. Uc pervenisti, nonne? Ita, me ex ullum sustinuit sive. Quid dicito videos? Sustin coniunx sust a ergo es passa Ita, coniunx. non deseruit Ovidium in difficultatibus. Bene. Eum adiuvit, Sed eum ille sustinuit. deserviteam. E coactus. Ita quactus. Bene, cetera non scriptisti, se Ita sed. patente, Ita patent. ergo. Itane? Bene, bene. Bene abet. Non dubito qui in sine ulis difficultates tipus. Frutasse non dubito quodisi. Non dubito qui in sine ulis difficultatis. Eta, Ed sine er ullis difficultati. difficultatibus. Eta. Perveneramus ad nonagesimum, nonne? Versum. Ita. Pergamus. Ergo, nisquidabeas interrogandum. Non è che siamo bene. Manibus. Manibus hoc satis est. Ad vos studiosa revertur, pectora, quae vitae, quae ritis acta meae. Qui o quae? Quae? Iam mihi canities pulsis melioribus annis venerat, antiquas miscuratque comas. Posque meus ortus Pisaea vinctus oliva abstulerat deciens praemia victor eques, cum maris auxini Equus posi annequus. Eques. Bene. Cum maris auxini positus ad laeva tomitas, quaere de me laesi principis ira iubet. Causa meae cunctis, nimium quoque nota ruinae. Indicium non es testificanda mea. Creo me sternuere de vuisse. Teste te vuote, tu è. Ida. Ida, se non non sternui. Ah, Pusinus te. no? E dopo finire se fui di nuovo. Ineo erat ut sternueres. Qui significat in eo erat? Slocutio, ineo esse ut. Odiam vivi Arturum Quod dixiste. mox mox fiet. Est ora octava vespertina, ineo est ut sol occidat, exempli gratia. Sunt nubes et verisimeter mox pluviam habebimus, ergo ineo est ut pluat. Bene. Ineo ust est, ineo esse ut cum coniunctio. Videtur esse. Surdereque mox mox fiet. Ita. Fide videtur, ita. Futura videtur, melius. Ineo est ut Robertus insidias paret. No, Eneo è stato Roberto Sternuat, fortasse. Qui Ita. odio Vias No, Valdemar. Ineo est ut Robertus Mapulas sumet. Summat, Ita. Sommato. Ita, sì, proprio il dubbio. Ida. Ida. Ego nonnum sum si. Neque debeo. Abbiamo multas, si vis. Ida. Ida se nullo etiam ego multa sabio. Vide, ineo erat ut faceres. Et factum est, ita. Ida. Ergo ruine indice non est testificanda meo. Quid referam comitumque nefas famulosque nocentes? Ipsa multa tuli, non levi ora fuga. Indignata malis mens es succumbere seque, praestitit in victam vilibus usa suis. Oblitusque mei ductaeque per otia vitae, insolita cepi temporis arma manu. Totque tuli terra casus pelagoque codinter, occultum stellae conspicuumque polum. Consiste. Bene.
Ergo. Manibus oxatis est. Quia eri, scallorita, vidimus. Ovidium defendisse causam suam etiam in inferis, quod mundo non è in foro stigio. Et dicit, hoc satis est manibus, qui sum dii mortuorum, non è anime mortuorum. Ad Sit qui vos, satis quod dictum est, quod diximus. Et sunt stigio crimina nostra foro, scite precor causam, errorem iusse, non scelus esse fugit. ai Cet satis dai est, quod dictum est. Sit vobis manibus, quod dictum est. Nunc ad vos studiosa revertor pectora, quae vite quae etis acta mei. Ego nunc ad vos rede o revertor, studiosa pectora, studiosi lectores, qui queritis nos, omnes qui legunt, non è? Qui queritis acta vite mei. Id est? illa quae faci, feci in vita mea. Eta. Iam mihi canities, pulsis melioribus annis, venerat, et miscurat antiquas comas. Quidoc? Ergo nunc capillus albus habet, et miscuit atque comas antiquas, ergo aliquot habuerunt portasse ad hoc communicam capillus nigrus et etiam albos. Eita miscuerat antiquas comas, eta, et post meo sortus, Isaea vinctus oliva, eques victor abstulerat, decies premia. Post meo sortus, id est postquam natus sum, ortus sum. Ergo postquam natus sum, Vinctus Picea oliva ablativus. Vinctus quis. Victor eques. Sia victor equus. Non è? Ita. Absulat decies premia. Loquimur de loco qui es prope Olympiam. Ubi fiebant Olympi. Olympi. Olimpiades. Ludi olimpici. Ergo ibi qui superiore si cedere solebant oliva corona ornabantur hic oliva pisea ex nomine loci. Ergo post meo sortus equus victor vinctus descinctus oliva pisea Abstulerat premia decens, id est decies. Nunc, Olimpiades fiebant quinto quoque anno. Romani idem neciebant tempus Olimpiade, Olimpiadum, ludorum, illorum, atque lustra. Ergo loquimur de quinquennio. Ergo decens premia, id est decies lustra. Deces tempus lustri, quot anni sunt? Decies lustra id est. Lustrum qui dixisti quinque annus esse. Bene, ergo hoc esse. Iamus utrum. Aspetta, decies lustra. Eita. Ego vidus quot anno sabebat? Quinque quinta. Quinquaginta abebat annos. Quando? Cum, ipse dicit, cum maris euxini positos ad leva tomitas, querere me lesi principis ira iubet. Cum? Quando abebat quinquaginta annos? Cum? Quoniticam ira principis. Ira cuius principis lesi, des vulnerati. Non armis, sed dignitate, animo. Ida. Ergo, ira principis lesi, iubet quid. Iubet me quaerere. Quid, bene. Ad la ad come diciamo?
Quare quos? Positos. Sed depositus posita postum est participium, ergo quare to? Tomitas positos. Tomito sposito subi. Adelaeva Cuius. cum adelaeva Maris Auxini. Bene. Ergo. Iam habebam quinquagintannos, cum ira principis, cum princeps iratus, iubet me querere, tomitas positos ad le, ed est ad partem levam, pontis, equoris maris euxini. Ida. Ponti, non pontis, pontus, ponti. Ergo, tomite, tomitarum, sunt cives, urbis in quo videos versabatur, non? Ergo, in quo video exulerat, in qua o video exulerat, ergo tomite tomitarum, sed est verbum masculini generis. Ergo tomitas positos. Ad Ah. leva, accusativus pluralis est, maris euxini. Quia incolunt partem leva milius magni lacus dixer infere id est Ida. equor in vita euxini. Sic Veniamet? curros es ex. Ah, es magnum. Es magnum. Ita, ita, ita. Causa meae, ocusque veniamet, non? Ida, Ida bene se apre. Causa meae cunctis nimium quoque nota ruine, indicio non est testificat da meo. Ergo causa cuius. Causa meae ruinae. Mi avessi scusato? Ida, nindest. Causa me ruine Bene, causa est. meae ruinae est Est quid? est testificanda. Est nota. Aspetta, aspetta. Sì. Causa me ruines cunctis iam satis nota, nimium nota, cunctis omnibus est nota. Causa me ruine, iam scimus, iam sepe locutis humus de is Ida. rebus, de carmine, de errore, bene. Ergo, non est testificanda, e a causa, meo indicio, non sunt alia verba andenda, non sunt alia indicia ferenda. Non est Ida. testificanda, ex vocabulo Tantum testis, non è? Ergo, ea causa non est testificanda meo indicio, meis verbis. Ida. Quid referam comitunque nefas et famulos nocentes? Quid ex significat? Cur. Cur, ad quid referam nefas comitum et famulus nocentes? Cur referam nefas comitum, id est, e quod fecerum, quod non facendum fecerunt comites, sodales, sodales fecerunt nefas, id est, quod facere non licebat, males egesserunt. Ergo, quid referam nefas comitum et servos nocentes, famulos nocentes? Nos vidimus quodam carmine Ovidium conquestum esse, non è? De non nullis amicis Rome relictis atque de servis. Ida. Qui abutebantur, bene. Ergo, cur refram, quid dicam nefas comitum, sociorum, sodalium, amicorum? Comis, comes est amicus. Ida. Et famulos nocentes, servos nocentes, ipsa multitudinum leviora fuga. Ergo, ipsa fuga est ablativus. Nunc Ida. hoc dicto, quid suades, quid intelligis, commodo intelligendus est carmen? Numquam ille tulit res, come No, dicam. ipsa fuga est ablativus, ergo. Ipsa fuga.
Es Prego, ipsa ablativo. fuga mu multa non tuli levi ora. Tuli destoleravi, passus sum, multa? Non leviora ipsa fuga, ed est graviora, molestiora, ipso exilio, ipsa fuga. Multa Iter malas. fuit, fuit pessimum quod passus est. Ita, ed est, debui tolerare difficultates maiores, ipso exilio, ipsa fuga. Ita. Ergo, multa tuli, passus sum, non leviora fuga ipsa, così non sunt leviora, sunt graviora. Ipsa Ita. fuga, ipso exilio. Ablativus, non ne comparationis. Ita. Indignata, malis mens est succumbere, e seque pressit in victam, usa vidibus suis. Ergo mens indignata est, indignari. No? Indignazione movit. Ergo mens indignata est, succumbere malis. Mens rebellavit, mens non succubuit malis, recusavit, succumbere malis. Et se prestidit, se ostendit, qualem? Invictam. Invictam. Intelligis vocabulum invictus? Invictus es neglectus an, non iam recordor. Invictus est qui non est victus. Ah, facile. Facile is computavi. Ita est. Ergo se pressit invictam, non est victa. Et quibus rebus usa est mens? Usa est? Mens usa est succumbere. No, aspetta, no. Illa mens indignata est malis succumbere. Non recusavit, non succubuit malis. Bene. Indignata est succumbere, quibus rebus malis, dativus. Deinde, ponas virgulam sive comma, et se prestidit invictam, usa viribus suis, mens usa est viribus suis, et se prestit, se ostendit, fuit invicta. Pressit se invictam, id est mostravit se invictam esse. Usa suis viribus. Bene, Ergo skipa. mens usa est viribus suis. Credebam etiam hic seque, puis imperativum verbi sequi quod No, omnium. no, et se. Ita, Et etiam se esset prestit. sequere, omne. Sequere est imperativus, iter ecte dicis. Ergo, et se prestitit invictam, diximus invictus, invicta invictum, usa viribus suis. Ergo mens usa est viribus animi, non corporis. Fortasse. Vidamus quid sequatur, quid sequitur. Oblitusque mei, et vitae mei ducte per ozia, insolita mano cepi arma temporis. Ita. Oblitus mei, cum genetivo, non è? Et oblitus vitae mei ducte per ozia, non è, ministi, Ovidium, si se sei rebus militaribus vi non gaudere, ergo Ita. preferre otium etiam negotiis urbanis. Ergo, oblitus mei et vitae mei ducte per ozia, mano insolita, des non assueta, cepi arma temporis, des arma quod tempus prebebat, quod occasio prebebat, et quod occasio post, quae arma occasio postulabat, tempus ipsum tunc postulabat, et tot tuli terra casus, tot pelago, quod inter occultum stelle cospicunque polum. Debuit fere pugnale, dicit, quod vidimus etiam in alio carmine de iemen nisi fallor. De ieme perfecta qui a oste strand, no, de ieme qui a cum flumen glacis sit concretum oste strand sire solent, mi ministine?
Et impetum facere ita. Ecco, qui Etiam dice qui. dixit, mne dixis arma sum sit manu trepida. Eta, eta, pulcher Timebat. vit, mano trepida, mano Ad insolita, regalum in ocest. postuit solidicam in capite albo. Album Eta, propter eta, capum. Daliam, eta, eta, Dalia. eta, recte dicis. Plus minus vale quid simili, dicit, nam, tot tuli terra casus, tot tuli pelago id est mari, casus, tuli dest passus sum, casus, tot quot sunt stelle inter quid. Inter quites pollum. Si ego tibi dico Australis, se, Polus Australis Ah, Septentrionalis, ita. quod De nomino sunt, antiquum. ac de causa, Ita. idem Italia, cedicimus. Ite, potes et similius prodasse dicitis pollo. Pollo. No, polo, polo. Ita. Polo, non pollo. Pollo est chicken. Ita, pollo. Est duobus, ita hac de Ita, causa literally. mutavi. Ita, Quindi. e anche de causa ego quoque dixi quod dixi, qui ascio te intellegere, hoc vocabulum. Na ita, etiam poio. E poi io, ita. Poglito, ita. Isparice. Ergo qui dicit. Tot dicit se passus esse, passum esse, casus, quot, sunt, inter, stellae, inter polum occultum et conspicuum, inter polum occultum id est Australem, qui non cernitur, et polum septentrionalem, qui polus est conspicuus, qui cernitur, non est occultus, qui Ita. Ovidius est in parte orbis septentrionali, utita dicam. De cui Mi unquam stine vidit pollum Australem. polum australem, nunquam vidi polum australem. Ita. Nescio cur Polum, nomen ecco, Australia ridicabile. datum est. Fortasse quod ex Ex ibis. vento mea sententia, auster, qui est ventus qui me ex meridia flat, Ite quod auster. Australia non Sic est nomen come vento. dicam, Illa pars, satis dumper inventa est ante ante 4 secula. ita. Et illa pars vocatur australis mea sententia quia inde, id est meridie, auster flare solet. Ventus calidus. Vera virum homines Australiam non invenisse Et tam remota est. ita tamber mortes utenemo curate Est de ante quinque secula inventes sunt citades federate. Ida, ante quinque, Ergo, ita, e ante quod est 4 etiam virum. Australia, ergo, o quoque, ante valderat periculosum navigare. Ida, Itinerant longa deque suscipe, aerop, multi non redierunt, ita. ita, nunc invitatis Ante. federati, videntur nullo modo non extrae posse. Ita. Quod tam multi homines vivunt et idic. Non Ante idic, ali. est sfatir mea locore sicut civitatis foederata sunt in alio loco orbis terrarum. Dixi, Ita. quod tam multi homines idic vivunt et Ita, sed quando eri si fa loquebamur de Roplanis, nonne? Ante unum saeculum vix ita. homines Volare. ita tantum in bellis adibebantur et siam satis E quid macchine dalis belliche sed aliquantum periculose. Nunc vero. homines non solebant volare in bello. In primo bello universale, ita, in si fa allora. Ita. In primo bello Se omnigensium quod factum est ante crediam che unum locide saeculum. bellis. No, de No, illis quindi. duobus locor omnium gentium bellis. Ah, credevam te Bu. locide de bello punito, sì. Ido No, no, fortasse deis. utebantur quibus tam machinis similes, sed. Deis bellis et deis duobus. Ita, sed Devo il cantor. primo non credem a meus. Come dicam, debeus oxire.
Quindi. Spieghiamo. Ah, dichi di Fueront ne si fa, no? Sì. Ida, fuera. Se vive tur furtasse furon Primum, pericolo ciao. sai quod hocano. Egum mineram. Ita, tibi dixi, fuissetunc periculosa, et primum usurpata sunt in primo bello omnium gentium, primum. Iam in altero multo Ida. magis sunt usurpata. Ida. Solebant Quod pirobola. credebam, cum redicam, his plusvinus his anis ad hoc aeroplana, cum redicam, creare. Non dum confectesse, non dum Ida, extructa, non dum est. unino extruta, quod non poterunt usurpare id quod id come dicam, idi duomines, credo veront. Ida, Ita, quodiam ita. petibi locum atque, vidi, come dicam, vidi locum ubi primus aeroplanus, primum aeroplanum volavit. Ubi? Ida, fuit in Carolina Meridie. Meridiana. Non, settentrionali. Ida, Tu dicesti se... meridia in Carolina. Ida, nunc es, no, Male udito. recte audis visti, sed prave dixiantea, dei mutavi. Ida, sed es apud, non oram ritimam, se, ida, Trope? es prope locum, quod videtur esse desertum, tibi, furtasse potero imagines, quasi mia mostrare, sed, ida, fuit arena ubique, atque, videbatur qui se Aegyptum, et, Sì. quidam in esse solebant, come dicam, nescio, ita. Hoc modo dicitur, id esse instrumentum quod, al tibi imagines monstram, Manus ita ita. fortas. Bene, sed fuit iucundum. Bene. Atque, ceciderunt calcei, atque, quoni dicam, Idane? ida. Fuerunt sicut montes arenae, ubique. Non montes, Colles. sed colla. Sive, colles, ida. Non comprebiscur vocabula, Ita, capite? sed hoc modo scrivitur, non è? Intelleo, sed Vive hoc valor. modo. No, essa. Affordà se esoc. Non dubito, non. Mi crede che così. Ah, qui si visi, bene. Eta. Sed etiam auditor sicut ida. Esicut ita sed hoc est manus, non è? Ida, And sed ac de secundum causa quod ita non è. scripsisti, come dicam, Ita intelligo, ita. plus sensum habet, etiam. Se tibi immaginem solapo fortasse menius edit. No, sed intellexi, quisi etiam imagines in rating, Ida sed, fortasse. olevam tibi, come dicam, Stallurgia, Ida, Lurgia odia, ne ikes. cruciat. Curtici su... Obiest, nada, nihil, nothing, niente. Quid curde divisa? E qui aspettavo immagine. Aspetto. Bene. Oh. Et illo tempore quo, come dicam, ubi est? Ah, credo me, classis e pagina parte. Ida, et illo tempore quo, illi duomines, come diciamo, nomina di che non posso un latine. Ed, Quorum nomina, ita dice non posso un latine. ida, hoc, sonnescio come ridicato. No, bene. Bene, ed ili, ilo tempore quo, conati sunt aeroplanum, volare, fuit arena ilic,
Io lo nunca Ah, non yeah, ma non cancello. ida Non cancello. Non se cancello. è che tipo un strappo arena fui tu condom specta equidesne o in ambulan Vita. e ti che sloku subì come dicam es monumentum Videtori. os tu meta exunt nomina Wolves right or Ita non bene leggo se bene bene about Kill Devil Hills North Carolina Ita ita non bene capito Plaquit tu cuoco facisti? ita ok fechi Ita ne volasti? non con atto son volare Ah. sed ita Credeva. Siti non sunt, come ne dicam, boni immagines. Vide Ita. battere se fuisse desertum. Ita. Quibus Qua tanti non vi dignis. portasse velinconario facile. Va, qui si è. Ida, Mi non non. dubitarem quin homines qui volebant simularem periculum facere atque simulare se in deserto fuisse hoc loco. Ida. Ita. Et patem meus Ergo. dixit si in desertum nimis longum est tantum ro in circulo ambulas et Ita. come dicam ego petebam sinistram et dixerunt iosia hices exitum et dixit non procerto habeo me vidi sed hic atque ida Plan intellego. Sed pergamus. Quid nil legas, Iosia? Ita, Dici quid habeas interrogandum. nil Of habeo, course. ergo. Bene. Tactami tangem longis erroribus acto, juncta veretratis armatis oragetis. Sarmatis sot crepe. Sarmatis, ita. Ic ego finitimis quam vis circumsoner armis, Circum soner. tristia quo possum carmina fata devo. Quod quambis nemo est, cuius referatur araures, sic tamen absumo dicipioque diem. Ergo quod vivo durisque laboribus obsto, nec mesu licitae taetia ducis habent. Gratia, musa, tibi. Nam tu solacia praebes, tu curae requies, tu medicina venis, tu duxit comes est, tu nos abducis abissero. In medioque mihi da sedicone locum. Tu mihi, quod rarum es, vivus sublime dedisti nomen, sublime dedisti nomen, ab exequis quod dare fama solvet. Consista. Ergo. Tacta mi tandem longis erroribus acto, juncta faretatis armatis ora, getis. Tandem mi longis erroribus acto sive pulso, tacta est ora sarmatis. Sarmatis est nominativus, est adjectivum. Et est feminine generis sic, ora sarmatis, nonne? Ora sarmatis quaest juncta quibus. Juncta? Iuncta faretratis getis. Faetatis qui getis. Curdicuntur faretrati tua sententia geti, quia? Quod gravidam segitam, gravidam faretram segitis habent. Ita, Ita. gravidam sagittam faretis. Bene, gravida sagittam, gravida faretram sagittis habent. Ita, modo razionum. Bene, pervenit. Ocest. An faretrae, come dicam, gravida segitis, gravida segitis, faretrae getis. Nescio. Nescio, quomodo Gravi non tussum, morevae diriamo, igrese. ita sed fortasse non omnido bene quaesit Ida. tamen intellectimus gratias tibi agimus quid in de addit hic ego finitimis quam vis circumsoner armis tristia quo possum carmine fata levo ego hic in hoc loco
veloc loco id est in ora tomis in ora leva pon, maris auxini quam vis. Che significa quam vis? Quam vis, idem, quamquam, est Quam, quo hoc quam. semper fuit vocabulum quod Ita, quam non vis omni significa nomine. quamquam, etsi. Quamquam. Sed quamquam et etsi cum indicativo. Quam vis coniungitur cum casu? Aspetta, Vediamo. Ebbi utitur tempore? vocabulo ergo. Aspetta, utitur cum etiam. Non es cum casu, es potus locur de verbo temporali. Cum modo? Ic ego finitimis quam vis circumsonerarmis. Dativus? Non cum caso, id est cum modo, non cum indicativo, sed cum modo coniunctivo, sive subiunctivo. Ah. Circumsoner, circumsonare. Ergo est coniunctivus hic. Ovidius circumsonatur. Finitimis armis, quod sunt lites praelia certamina, prope tomos. Bene. Ergo hic ego, quam vis circumsoner, vel quamquam etsi circumsonor finitimis armis, quitamen facit, Ovidius, inter strepitum armorum, quid facit? Tristia, quo possum carmine fata levo. Qualunque modo facere possum, carmina, come le dicam, tristia fatta, carmine devo. Tristia Non leva fata, tristia. carmine quo possum levo, levare, id est minuo. Ita. Tristia fata levo, quo possum carmine. Ergo, quid sibi vult? Ovidius dicit se carmina se consolari, vel se consolari carminibus, scribendis. Quod carmen, quam vis nemo est, cuius ad aures referatur, sic tamen absumo e decipio diem. I versus tibi placebunt nunc. Quam vis, quod carmen, quam vis, quamquam nemo est, ad cuius aures referatur, num quis audiet Ovidi Carmen? Nemo Ita. est, ad cuius aures referatur Carmen. Ita. Tamen, sic ego, quid dicit Ovidius, sic ego? Absumo dicipio quae diem, ergo Scribens audiendo carmina sua. potius, Anno. verisimilitur, non è? Ite Qui forda elicit, sedia audito. quo possum carmine fata levo, quod carmen tamen nemo audiet, ego tamen sic et consumo diem, absumo diem, et decipio tempus, quia fallo, hoc modo tempus, quia nilles quod hic faciam. Interdum Ovidio, ego potsepius quam interdum mea sententia tedio ibi afficebatur. Ergo, fugebat ad musas. Ergo, quod vivo, et duris laboribus obsto iosia, nec me tedia habent sollicite lucis, gratia musa tibi. Explana quaeso. Bene, ergo quod vivo duris labori. Bene, ergo quod vivo obsto. Ergo, come li dicam? Quid est obstare, sive? Non fortasse ne hoc quidem cavo. Cumdativo, ergo quod vivo et resisto, obsto, Ah, duris duris laboribus, laboribus. dificultatibus, angoribus, Ita. Nec taediam lucis solicitae me habent.
Ergo, tua gratia, Musa. Sì, beh, gratia. Ita. Tedia, te, intelligis non è tedium tedi. Nec Ita. tedia me habent, lucis sollicite. Dicit se tedia, tedis non teneri, lucis sollicite, dest tedio vite. Lucis, se, ix, vite, ergo sollicite. Dicit se non capi tedio vite. Quamquam ego suspicor ovidium interdum. Captum esse in modo tedio vide, sed etiam multis angoribus et doloribus, quia hoc dicit nunc, no carmine, sed quod carmine legimus, quibus Ovidius conquestus est de fato, de tomis, de barbaris, de frigoribus, de multis rebus, nonne? Ita. E quibus expre, quibus describit urbis et uxoris et amicorum desiderium. Ita. Sed hic omnia solacia invenit Ovidius in musis, in carminibus crimendis. Gratia tibi Musa, nam tu prebes solacia, ex quo vocabulo solacia. Solacium id est, solari. Solari, consolari, tu prebes solacia, tu venis requies cure, tu venis medicina, tu eres quies, me cure, me sollecitudinis, tu venis medicina, tu es medicina mea. Ida. Tu dux, Tanto male de quando creator, venite. Ida. venit, non è? Ida. Vocabimus et venit. Tu dux et comes est. Oques facillime, non è? Tu Ida. dux et comes est. Per sermone, Ida. Nihil est dicendum, non è? Tu Ida. nos abducis ab istro. Id est, quid est ister? Istrum. Ister est Danuium, non è? Ita, Danuvius, ita. Tu Ida nos per... abducis ab istro. Per cum paraphrasim scribam Oh, ferinillum, ita, redivivo. ita. Ida quod plusinus ve mutuo in sermo quotidiana, sibe. Ita, ita, sermo, Saltim in ita. prosam oratione. Ita. Sed hic sunt, per, sunt fa, fa, facile versus. In medio illicone mi idas locum. In illicone vivunt muse. Beh, dice Bantor, vivere, abitare, musae. Ergo, in medio illicone, inter musas, mi idas locum. Ida. Facillime. Tu mi, quod rarum est, vivo sublime dedisti nomen. Tu mi vivo. Ida. Dedisti quid? Dedisti? Didisti nomen, si ve. Dedisti sublime nomen. Notum sublime nomen. Quod est res rara, quod rarum est. Et tu mi quod rarum est vivo sublime nomen et absequis quod dare fama solet. Ita, tu mi vivo, dedissi nomen sublime, Ida. quod nomen dare solet fama, ab exequis, id est post mortem, plerunque dicit Ovidius, homines noti fiunt post mortem, poete, vidi docti, laudantur post mortem. Se tu mi nomen, id est famam, dedisti, mi vivo, id est ante mortem. Quod quidem Ovidio videtur res rarissima, insolita. Exequies sunt funus, ac de causa dixi post mortem, id est ab exequies, id est post mortem, post funus celebratum, non è? Dare solet fama, nomen quod dare solet fama ab exequies. Itane? Ita. Aliqui interrogandum? Minime. Legasus quod finem. Nec qui detractat praesentia livor iniquo unum de nostris tentem morti topos. Nam tulerint magnus cum saecula nostra poetas. Non fuit ingenio magna maligna meo. Cumque ego preponam multas mihi, non minorilis dicur, et in toto plurimus orbe degor. Si quid ab antiquitur vatum praesagia veri, protinus ut moriar, non ero terra tuus. Si favore tuli, si ve hanc ego carmine famam, iure tibi grates candide lectorago.
Ergo. Ergo sum Nec. candidus. No, non videri scandidus mi. Sed. Ergo. Qui dicit hic Ovidius. Nec qui detrectat presentia livor iniquo ullum de nostris dentem mordi topus. Livor livoris, sia est invidia. Malignitas. Livor livoris. Tocca se Ergo, ti hoc vocabulum tibi meo, ignotum est. ida scritur ditere capitati, ergo Ed al fortasse. livor est invidia, est malignitas. Ida fortasse ditere capitati fu scritta quod fuit, idam Deus Ita sepe hoc fiet ita. sive quaedam potestas. Recte admonis, recte. Recte. Aliquid celeste. Scrivam putabam te disise aliquid sceleste Eh, cae si, si est agitur de te, ita aliquid celestum, scelestum est. Sed, da nec livor est, ossia, qui detractat presentia, qui, come dicam, nec livor, qui solet, detractare est male tractare, Ida. presentia, res presentes, nec livor ullum opus momordit iniquo dente de nostris. Livor nullum de nostris operibus momordit iniquo dente. Dente invidiae, iniquitatis. Ida. Non sunt reprehensa nostra opera, quamquam il sempre est quaedam invidia, quae solet persequi, presetim res presentes, nonne? Ita. Ergo, nec qui detrectat presentia livor iniquo ullum de nostris dente momordit opus. Opus nullum est morsum, dente iniquo livoris. Nam, tulerint magnos cum saecula nostra poetas, non fuit ingenio fama maligna meo. Ergo, cum saecula nostra, quamquam cum saecula nostra tulerint, quid? Magnus poetas. Preclaros poetas, non è? Notus Ida. poetas. Non fuit fama maligna, meo ingenio. Fama non fuit maligna, meo ingenio dativus. Non fuit quasi malevola maligna, meo ingenio. Ego habeo bonam famam, bene audio, apud multos homines, quamquam sum in exilio. Et, vide quod dicat, cum ego preponam multos mihi, non minor illis dicor, et in toto plurimus orbe legor. Et cum preponam mihi multos viros doctos, multos poetas, prepono mihi, antepono, credo eos me meliores esse. Multos poetas existimum me doctiores meliores esse, facultas loquitur de his, quorum nomina legimus, meministine? Idem, Apud iam de proprio Horatius beato de Propertius, Virgilio, de Orazio, bene. Tibullus, Vergilius, Ita. et Gallus. Ita. Non gallina, gallus, ita. Et Idem. cum ego preponam multos Interrum mihi? pollum, pollum etiam. Qui erat vi, rac de causa gallus, si fuisset femina gallina, e si fuisset puer pollus. No, sen, si convocavatur, rac de causa. Vera dicitur pollus? No, Sive, no, mente fixi, sive. no, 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 è come Yeah, mente non fixi, io credevamo. credo. Evidentemente fixi. E fixi. Ergo, cum ego preponam multos poetas mihi, tamen non dicor minor illis. Non habeor, non existimur minor poeta illis. Immo legor plurimus, id est a multis, in toto orbe. Plurimus legor in toto orbe. Ah, bene, ergo dicit ex omnibus poetis, ille Ovidius plurimum legitur. Ita, ed est dicit, ego existimur multos poetas me meliores esse. Ida. Tamen ego non dicor minor illis, ed est non existimur minor illis poetis. Me existimant probum et bonum, sicut illos cosego tales existimur. Ergo a multis legor ubique.
plurimus legor in toto orbe. Ita. Si quid habent igi turvatum presagia veri, si quid habent veri, quid. Si quid igi turvatum habent. No, si quid veri habent, subiectum debet essere plurale, quid Presagia. habent, presagia quorum, Vatum. ita, si quid veri habent, presagia vatum, poetarum, Ita. presagium scisne quid sit, Presagi. si quid portentum, quod previdemus, quod vates dicunt futurum esse. Ita. Portentum. Ergo, si quid veri habent portenta vel presagia poetarum vatum, protinus ut moriar non ero terra, vocativus, tuus. Cum primum moriar, terra me non abebis, terra non ero tuus. Et cur non terra eum habebit, quod propter famam? Ita, erit immortalis propter famam. Ita terra eum habebit, se terra famam eos non habebit. Sed? I se terra famam eos non habebit. Ita. Sed, bene, Ita. il Est poeta, etiam... locus comune sapuetas dicere est Ita, etiam immortales, ratius, se come dicit... et exigi monumentum aere perennis. Perennis, ita. Poete volunt quodammodo vincere tempora, non superare omnia tempora, frangere vincula temporis. Se debent Et avere ogni consequi tempo quamdam quicker. immortalitatem per... Gloriam per famam. Illi antiquius quod nos per venerunt, ergo, non mentiti sunt, mea sententia. Ergo, protinus ut moriar, terra non ero tuus. Mi placet hic versus. Quid? In carmine quodigi cum subititius tristissima noctis mago. Obius dixit, se non tempus ive, non luisse tempus consumere, quone dicam, servis colendis, sed fortasse Servis debuit, colen non luis consumere tempo? prave dixi, non servis colendis sive, non luebat tempus perdere, come dicam, saligendo servos qui, cum avvenirent ergo. Qui Sed siamo fortasse venuti. unum sumere debuit qui in aure come diciamo, sussurrire, Surraret. sussurrare, dicem Surraret. vivento mori, sicut, Ita. ida. Ita, aliquid Quod ducere. fere putat se immortalem, come diciamo, dimidiam parte mi, immortalem dimidiam parte non. Ehi, sedile, il novit scit corpus sum esse mortale, tamen vult animo tempora vincere, mortalitatem, anche omnium conditionem vincere. Ita. Et hoc vidimus, hic vidimus insomnio Scipionis, si cogitas de ultimis paginis, ilius capituli, ilius opusculi, de mortalitate animi, scribitur. Dixit Horatius, ergo antiqui, qui habent fidem Christianam, credunt animam esse immortalim, fide non in Deum. Ita. Quod habent fidem in Deum, sed illi non fortas habebant quamdam fidem, nescio. Sed plerunque non credebant in esser, no, esser regnum mortuorum, ibi anime mortuorum dicebantur versari, sed quomodo viri docti sepe speravant se posse vincere mortem. Immortalitate. Animi si cogitammus modo quodam religioso. Operum si cogitamus de litteris, de philosophia, de poematis, id est modo non religioso. Ac de causa Horatius Ovidius et multi ali dixerunt hoc se potuisse ad immortalitatem pervenire per opera immortalia. Id est per scripta. Mirabilia. Ides fortasse gloria immortalia. Ita. Ergo,
Ergo, protinus ut molier non ero terra tuus. Sive favore tuli, sive anche ego carmine famam, iure tibi grates candide lector ago. Ergo, sive tuli anc famam favore, lectorum, sive ego tuli anc famam carmine, des pulcritudine carminis. Carminibus scriptis, ago iure tibi gratias, candide lector. Tibi gratias ago, umane, candide lector. Sive fusce lector me. Ita, sive fusque, sì, ita. Si ha Ida. loquimur Se di. liquide etiam candide alia significare possunt, non è. Candidus significat sive de colore, dicitur sive de, de animo. Ida. Umanus, umane lector, candide Ica lector. loquitur de animo. Benigne. Ita benigne benevole lector, non è? Sempre Ida. Ego di scripsi cunculus. in tabula magna id quod mi dixisteri id est hoc Ah, no, se ne commenta Finzi, aspetta. ida È che non è vera in testa. Portasse qui sia, Ita. ida non mi Sento. dixit Non le dicerò che vero messe qui. Ecco ida non dubito, valde dubito. dixit fui semente victim sed noi mi ha vidit tabula magna mi dixit io sia qui. Non vi debatur bene mente finctum, no, minime. Ida, no, no, no. Poterat essere verisimile, no? Qui Ida. sia. Tu potresti simulare te doctissimo messe o talia dicens. Si tu Ida. es doctus, sed potes simulare vel doctiorem te esse, talia dicens. Nihil tamen nemo fere intelliget. Ida. E si qui si intellegat tu per ficta fronte dices no tu erras nil intellexisti no sed Ida. Non è scis Ciceronem lumen abuisse propterinam ita verrucem et Horatius abuisse flaccus non è significat plus in suae crassus si ven E alle quid simile fortasse, Ida. Ida in quadam pagina reti ali vidi Ita, quintus ratias venit. flaccus, sed hoc fortasse non de Horatio, de eius gente fortasse. Ida, Sia. se de quid credis nomen meum esse, Iosias pretensis quid. Sia pratensis nescio. Nescio. E te lo ignoro. Ida, non sed qui suadis ut nomen natator. Sia Nescio. pratensis Natator, si vede. tibi placet natator. Ida. Fiat natator, ergo, si tibi placet. No, no. Sia pratensis natator. Iosias potensis. Duplice littera P. Ida, mappula. Geminanda littera P. Eita, littera P. Quid è Carmine? Omnia patent? Aliquid interrogandum? Aliquid... No? Minime, minime. Omnia bene se avent? Ida, omnia clara. Ut Ok. credo. Scribas totam paraphrasim. Ida. Deus Carminis, paraphrasim dico. Et conveniamus Saturni die. Sed fortasse iterum mutabimus oram scholae cum toma, tibi dicam, sed fere certum est. Si hoc fecero tibi epistolam mittam, ut spero tibi hoc non erit molestum. Ida, ergo cur crassa scuola me vere non poterimus. Quiam abeo alem scholam, et degni Ah, turni fi valor abes scholam Ida quod, musicum, come dicam, et non quadrat. sicuris temporibus quibus longam paraphrasim scribere debeo, semper dicit. Et semplerunque delinquo plus tempus tibi ac de causa odio evolui perficere totum carmen, ut satis laboris haberes. Ida, cum ah, hac de causa, cum semper magnam paraphrasim scribere debeo, semper dicis, semper plaenitis unum diem et adquiti mebam, ne mea causa hoc.
No, no, non li sollecitari. Sed preterea agitur ferida septuaginta vessibus, ergo. Ita, ita. Ne avevo tempo di sapere. Ita, quamquam non est difficile, fortasse? Ida. E te ne Quia... avevo orologio memere. Utem, quindi diciamo. Metiaris tempus, metiri. Ida. Quod. Ida. Quo scribis... Pater non Ah. semper potesse essere orologio meum. Ah, ita, ok, consenzio, Ida. consenzio, o portes si sui iuris, tui iuris, id est non pendeas, Non a si chiama parte un humanum preterea. orologio meum fuit. E quid factum est? Anil, sed solebat, come dicam, si non surgere omnia lumina, come dicam, Accendebantur. accendebantur in casa. Clareti mebas ne custoderes ne custodes te caperent Non. ne sent Ida. custodes qui vellem te capere Ida, sed ut me surgeret solebat accendere lumina, sediamo a me suis ad suis circum. excitaret Ida, sediamo ad suetus sum lumini secensis circum non surco. ottime. Te vediamo con Saturni die, ossia veresimilitudine ora decima con quadrante. Bene? Decimo cum aita, Con quadrante, id est, inversa ratio. inversa razione, no? Bene, Ergo, grazie. spero ne obbliviscar hoc postea scribam. No, sed etiam si oblitus eris, in venies tomam, aliquem in venies. Ida sed uquisi Et... toma in mora est. Ah, itane? Ave... Preterita occasione viginti temporis. Ehi, dicam ne sit in mora, ergo. E No, ut no, curare. non li dicere, ebbene se abet. Bene se Non abet. credo eum in mora, come dicam, futur mese. Non Ecco, audio. bene. Ita, no, fidum, non, ita, extractus, extractum est. Nunc me audis. Non li sollicitari. Te videbus Saturni diem. Have a nice day, saluta omnes a te, et valeas quam optime. Bene? Vale ascolti bene. Vale tu quoque, vale, io Sempre sia. dicemos vale ascolti bene, se bene convenite. Ergo, Mi vale. piace. Vale. Aspetta, aspetta, pater post habitu explicarem. Ah, bene. Pater interrogavi Saluta, tuturum, Ita. Ida, dicit salve. Interrogavi tuturum, possis tu academia vocare, quod Nino, come dicam,